Martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jehovah amanami. Di asini rohami Tuhan na mangaramuti parngoluon nami sahat tutikion. Tuhan tangihonon nami mahatam na badiay. Asi maroham dihami. Todimi mana manguka rohanami. Jalanamiad di bagasan rohanami. Asataka sultangiho kami. Jalataka suatu sihami. Hatam na badiay. Marite Kristus Yesus Tuhan nami. Tangihom ma Tuhan pangiduan namion. Amen. Horas madihita sude. Hurian nahinaholongan ni Tuhata. Turpuk jamita. Di minggu misericordias domini. Namar lapatan gok asini rohani Jehovah dutanoon. Ima natar surat di buku Yohanes biddu 20 sada. Mamuka sian ayat 15 sahatu ayat 10 sia. Tapai hutihu ma dirohata songonom ma didok. Asa dumangan nasida didok Yesus matu si Simon Petrus. Ale Simon anak ni si Jonas. Humolong doroham dia usian akaon. Jadi didok matu ibana. Olo Tuhan, dibotohodo holong ni rohakku diho. Jadi didok Yesus matu ibana. Parmahani ma anak ni biru-biruku. Dungi ninna musema padua halihon. Simon anak ni si Jonas. Holong doroham diau. Jadi didok matu ibana. Olo Tuhan, dibotohodo holong ni rohakku diho. Dungi didok matu ibana. Parmahani ma aka biru-biruku. Dungi didok ma patolu halihot tu ibana. Simon anak ni si Jonas. Holong doroham diau. Jadi marsak marohani si Petrus. Ala patolu halihot didok tu ibana. Holong doroham diau, jadi didok matu ibana. Saluhu na ale Tuhan dibotohodo. Ditadahodo holong ni rohaku diho. Dungi didok Yesus matu ibana. Parmahani ma biru-biruku. Tutusi tutudo na hudokon tuho. Adorang uposo dopeho. Hodo makubasi dirim laho manopot lomoni roham. Alai dung matua ho. Surdukonomo matangammo. Jadi hohosan ni nalebam maho. Jala togi honon na maho. Tu naso hina lomohon ni roham. Alai marhite siak katana odeng di pelubado ibana. Manang songo dia parmatena laho pasangapon debata. Jadi dung didok songo ni ninna mamadok ibana. Ihut toma au. Ima sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhata. Nunga hehebe Tuhan Yesus sian namate. Naing manai ma tu surgo. Parade inganan dihita na porsea. Alai 40 hari nari Yesus di portibion. Marhua doi. Adong 2 ulaun ni Tuhan Yesus disi. Ima patuduho dirina tu torop halak. Pola sampai 10 hali laho membuktikan na tutu si tutudo ibana hehe. Dada ilusi manang holan isu alai paktado. Alai na padua hon dipake Yesus dosi 40 hari i laho mamohali memberdayakan menata rakasisiani asa mampu mengemban tugas, mengambil alih tongkat kepemimpinan, laho para raton harajaon ni debata di portibion. Jala sian sada sian parsiajaran ima bohado mengadupi kekecewaan manang frustasi. Laos ima parsiajaran dihita sian Tuhan Yesus sadarion marhite
turpuk jamitata sadarion. Huria na hinaholongan ni Tuhata, si Petrus dohot sisian na asing, boy dohonon sangat frustasi. Ala kecewa na sida dong mate Jesus. Ay dihirim rohana sida hiado, Jesus ima pemimpin masa depan. Mesias di depata na mampu menaluhon penjajah Romawi. Alay nuay nunga di ida na sida. Dada holat ditakup, disiksa, manang diparsilako Jesusi. Alay nunga mate, jalan nunga ditanom. Tamatlah sudah, pupuslah sudah harapan bagi murid-murid itu. Ido didok na dua sisian na merdalan tu Emmaus di Lukas 24 ayat 21. Alayang gohami saya makirim do naing ibana peluahon Israel. Jalanunga pola patulu warihon sadarion dong masa akai. Nunga dibegen nasida arbisna nang hehe Jesus alai ni pidoi ni dinasida. Harapan sudah pupus. Ima mabain nasida kecewa jala frustasi. Terlobi si Petrus. Dihilala si Petrus nunga gagal ibana. Ay diborngin parpudi adorang sotar takut Jesus. Tunggu godo hatana madok tu Jesus. Agia sudena sida tergasip midaho. Angguau nasotupa tergasip. Adorang soi dido ibana do petu Jesus. Agia sahat tu hamatean. Sai na ihut tonok kudoho. Hape laos diborngini do. Toluhali di suadahon ibana. Naso ditada ibana Jesus. Jala dung diida si malolong na. Naung saut di parsilako Jesusi. Dungi mate. Dungi dikubur di sadari ibana. Ma, saya sudah gagal membuktikan ucapan saya. Hape, adorang soi, saya hira ibana do na cumago. Na lebih benari, na lebih umalo, na dumenggan, na lebih mampu siya na aka dongan na. Iro alana, saya ibana do mangaleho pernyataan na bombastis. Hape nuaing, ibana gabi pengecut. Dihilala ibana ma, dia sudah gagal. Gabi marsak jala frustasi ma ibana. Uria nahi naholongan ni Tuhata molodung songoni ahama akibatna. Gabe mulak manasida tubako nahian kembali ke habitatnya. Lau maau mardeke nina si Petrus. Dohok mahami nina na asing. Ayah habisi hirimot dison nina rohana sida. Mereka pergi dalam keputusasaan dan frustasi. Molo halak batak didok mau mengelului habbalingan atau kompensasi. Ailai ahama hasilna makin runyam. Mereka gagal total. Sodapo sa tung sada dekepe saborng ini. Petrus yang dahulu adalah ahli menangkap ikan sekarang gagal total. Songonido jalo otta molo taula si ulaun ala na frustasi lembagas ma frustasi i. Huria nahi naholongan ni Tuhata nuaeng naing dibina ditatar diperlengkapi Tuhata manasida marhite parjupangan nasida dohot Jesus dibiddu 20 sadaon. Naing dohonon ni Jesus matu nasida nang tuhita di partikianon. Molo frustasi ho, molo susah roham, unang laho mangalului habbalingan. Manang jalan keluar tuna asing. Alai serahkan pada ahlinya. Songot tudo sanoddo hiado rasega tipita ate. Bado molo dilehon hita tipi i paturehot tu tukang sirpis. Alai tukang sirpisi ima sahalak dana SD naso mangatusi elektronik. Ahado hasilna. Jangankan makin baik, malah makin rusak. Songoni mahita. Molo frustasi hita manang kecewa, adong na maol dipikiri ho, serahkanlah kepada ahlinya. Ima Yesus. Nunga di ai ibana sude akka urangani. Ditiki na dileai, ditijuri, dipastapi, jala
dipamate di silang. Ay laho manuhu sude sahit tado ubahin na tersilang ibana. Semua penderitaannya itu mewakili semua penderitaan kita. Alai marhite haheon na nunga dipature sude na sega na dihitai. Songon na nirok na di Yesaya 50 ayat 1. Ala ni bugaku malung huhilala. Deritanya mengubah derita kita. Akana porsea di Yesus nunga gabe na tinopa na ibaru naung dipature di bagasan Yesus. Huria na hinaholongan ni Tuhata ta idama dungrap doho Yesus nasida gabe berhasil do nasida ido hape ala dido edetai rapon Tuhan Yesusi puka ulaumu ikon tu ibanai parguru honommu ibana dodongammi hehe doho modo. Jala nunga didok Yesus di Yohanes 15:5 aidang tarulahamu agia aha yang gosomar dongaton ahu. Huria na hinaholongan ni Tuhata sada hal na luar biasa dapat tita siya turpukon ima ternyata olo do Tuhata Yesus dada holan majakon alay pabakiton akan nahia gagal gabi na posona. Nunga gagal si Petrus membuktikan hatana. Nah holat tong kosong nyaring bunyinya. Manang hatana na mapulta gabiri. Gariada gabe nunga disuadahon ibana naso tinadana Jesusi. Alay nuaing dipabaki Yesus ibana gabe si parmahan biru-biru ni debata. Ini yang menarik. Bohado iboi masa. Ahado metode dipakai Yesus. Tahu jimamar persiajari ubagas. Didasarkan Yesus do manusia nasida marhiteta dahalongangan. Imana tajahari jolo ni turpukon sian ayat sada. Marhitei naing dohono ni Yesus. Petrus ikorap do doho tahu asa margunaho. Napaduahon taidama siat turpukon. Bohado metode dipakai Yesus laho mangka si Petrus sian kegagalani. Omara naboi tiruota di perdalanan ninguluta di partikian na perpudion. Huria na hinaholongan ni Tuhata atong dia ma poda si tiruon naboi buatot ta siat turpuk jami taon. Diajari Tuhata dohita di son bohado mangurupi halak na gagal manang na marsala. Unang dok ibana naung gagal alai panggora ni rohana hati nuranina ate-atena ido goiton disentuh asa sian nasa rohana manadda mengaku pabuat tutu nunga gagal ibana nunga salah ibana dungi siani ma togu-togu tama sian kegagalani asa unang olo gagal be unang diulahi be kesalahan yang sama asa dada pukul-pukul dada lotak-lotak manang songgak-songgak bahenon moloi lem tabba jogal doi anon. Adong dope metode na sala jot tabai tu halak na songoni. Molotar sor rupani manakko manang marsala na konnai olo do pitor ta uhumi tabahen ma guarna si panakko. Asal adong barang na sodisi pitor iba na tatudu. Ise mabuati ang goso sosiaha. Barang ni hinabor ni jabu na pemago pitor didok. Nunga siaha mabuati tabay mahasalado kegagalan nay gabi cap manang merek na. Ujung na sa palanong didok kau manakko tumagom matutu au gabi panakko si tutu ninna ibana ma. Gabi panakko profesional ma ibana tutu dungdukon ni. Huria na hinaholongan ni Tuhata adong do panurat madok gudang do akaparupuan makilala dirina songojol mana somarguna ala sai dilehon na torasna cap tu ibana. Misalnya disuruh manusia piring tarsor marputar ma dibahen sada galas pitor spesial pitor tapiel tagotil tapukul
tasonggahi dungi tadok suadongat tong khasiam holam mangat do marpura-pura bebem tasuru muse mangalopedahan tong tata di bahen tasuru manapu tong say adong nakotor dungi say tadok ma suadongat tok kasiam so diboto ho manang marhua so marguna ho pinagudang di jabu-jabuan tumagom ma dipudian hiakko iboy dobe gadison ninna ujungna gabe tartanom mai di bagasat dirina gabe terus ma ibana merasa bahwa dirinya tidak berguna akahalak na songonom ma namura bunuh diri manang tidak mau atau takut mengembangkan diri dan kemampuannya. Huria na hinaholongan ni Tuhatta nuaing tabolok kumay tatiru ma metode ni Tuhan Yesuson molo adong halak na gagal halak na sala dan uhuma perjolus yak kita alai ate-ate nama tasentu tagoit asa ibana sendiri mengakui bahwa dia benar sudah salah dan hati nuraninya membangun tekadnya untuk tidak mengulanginya. Luar biasa do metode ni Tuhan Yesuson. Metode pemulihan bagi orang-orang yang bersalah dan gagal menjadi bangkit kembali dan malah mampu menjadi pemimpin yang berhasil dan bertanggung jawab. Dengan metode ini, Yesus membangkitkan hati terdalam Petrus dan mengambil keputusasaan yang sangat menentukan, yaitu mengambil keputusan yang sangat menentukan, yaitu mengasihi Yesus dan menyerahkan diri sepenuhnya bagi Yesus. Dengan cara tersebut, Petrus bangkit berlari, meninggalkan kegagalan dan meraih sukses untuk menunjukkan kasihnya kepada Yesus. Ido uban na pola ibana mate martir marpertahat tot Yesus songon natajaha di ayat 11 sia karena dia tidak mau lagi gagal. Huria na hinaholongan ni Tuhatta na paduahon diajari do hita maniru si Petrus. Bila ingin menjadi pemimpin yang baik, kita harus mau mengakui kegagalan kita dan berani madok olo Tuhan seluhut di botohodo. Siani matubu penyerahan diri dengan membuang perasaan lebih baik, lebih pintar, lebih hebat dari orang lain. Dungi olo ma ibana menyerahkan diri tu toru ni tangan ni Jehovah ima haserepon ni roha. Di dok na pistar adong do hubungan langsung ni kerendahan hati dohot kecerdasan. Odo na ni dok na nuaing kecerdasan semakin tinggi. Mengapa? Karena kerendahan hati akan membentuk dia menjadi orang yang terbuka terhadap pikiran, usul, atau stimulus dari luar. Terutama terhadap campur tangan Tuhan. Gabe olo mamangusade tu debata, olo marguru sude jolma, ima mabani-bana, gabe manusia cerdas. Huria na hinaholongan ni Tuhatta na patuluhom ma, pola tuluhali di suku Yesus si Petrus, ala na yung pasahaton ni Yesus do tugas na sangat berat dan mulia dan ibana untuk kita. Diperlukan komitmen yang kuat dan jelas asa unang gait ibana dohot nanaing pasahaton ni Yesus. Dada kekuasaan duniawi, dada gabe pemimpin ni perusahaan, manang organisasi, alay gabe parmahan do, paagalay gabe parmahan na denggan, na marmahani biru-biru ni debata. Ima akka todi ni jolma, yaitu jiwa-jiwa yang sungguh-sungguh berharga dan bernilai tinggi. Untuk memimpin itu diperlukan komitmen yang jelas. Untuk unang songon parmahan ni Israel, songon ni do ni epistel na king, ima akka parmahan na holan mapamokmo dirina, alay dang mengurupi biru-biruna. Ido bain pola tuluhali di dok Yesus. Parmahani ma biru-biruku. Patuduhom ma adong 3 tugas ni si Petrus aka parmahan. Ima marmahani ma lehom mangan aka biru-biru na meti mangan sian hata ni debata. Napaduahon parmahan ni aka biru-biru na kecewa. Buan tu japalan na lomang asa berubah.
Huria na hinakolongan ni Tuhatta na perpudima. Di jauh turpukok kita meniru si Petrus yang mau bangkit dari kegagalan. Sentuhan Yesus terhadap hati nuraninya mengembalikan semangatnya untuk bangkit merayakan hidup melayani Yesus. Dan lalap ibana meratapi kegagalan. Kegagalan tidak dibiarkannya mengubur dirinya. Tetapi dari kegagalan dia membangun komitmen yang memacu semangatnya untuk maju. Naing masongoni nang dotita. Tuise pasti, tung ise pasti dohia tinggal, hita gagal. Alai, molo gagal ho, ingok ma, Tuhan Yesus naung hehe, naung monang, alani idok ma. Saya akan bangkit lagi, karena Yesusku telah membangkitkan aku. Semua orang sukses adalah orang yang telah berhasil bangkit dan mengatasi kegagalannya. Abraham Lincoln adalah orang yang sangat sering gagal, tetapi dia selalu berkata, tidak penting berapa kali kamu pernah gagal, yang penting adalah berapa kali kamu bangkit kembali. Ido alana boy ibana gabe presiden ni Amerika Serikat. Alani amang inang huria na hinaholongan ni Tuhatta. Jangan pernah terkubur oleh kegagalan, tetapi panggillah Tuhan Yesus untuk menyentuh nuranimu. Dan percayalah, dia telah bangkit, dia telah menang. Dan kami pun pasti menang mengatasi kegagalan kita pribadi lepas pribadi. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madihode bata Jehovah amanami naung takas mangaleo partikiat dihami laho mananginangi di hatam nabadiai. Uka marohanami Tuhan. Suatu mabagas hatami di bagasan hati-hati do pikiran nami. Asa mergugu kami di uduk ni pernguluan namion. Toktong uparang yok kami akan nadinggan. Nahubar tulomo ni roha. Amin.